cam nesaf yw ychwanegu dilysu. Felly, ar pob un o'r mewnbwn yma, mae angen bod ni'n dilysu a cyfyngu ar y mewnbwn posib er mwyn lleihau gwallau. Ar y user type, byddwn yn ychwanegu dilysiad newydd, felly ni'n mynd i cychwyn gyda while true. Nawr, mae angen bod pob un o'r mewnbwn yma nawr yn symud ar draws, felly control a square right bracket er mwyn symud mewn. A ni'n mynd cychwyn if user type yn hafo I, ond cofiwch, ni'n mynd i defnyddio hafo, minus 1. Ni am wneud symud y defnyddiwr i'r main menu. A'r rheswm yw, ni'n mynd i dweud fan hyn ar llinell newydd to exit, nid press type -1. A wedyn llinell newydd ar gyfer y mewnbwn. Nawr, mae hwn nawr yn y lle anghywir. Felly ni'n cael wared hwnna o fanna symud i fan hyn. A wneud yn sicr fod e o dan yr I-bedl o'r user type. A bod y main menu, mae hwn yn y lle cywir, ond fi'n mynd i wirio gan gwasgu tab, mae fe mewn 1. Yr if nesaf ni'n mynd i wneud. If len, sef hyd, length, y mewnbwn ar gyfer user type, yn mwy na un nod, un digit, mi ar graffu neges i'r sgrin, sydd yn dweud invalid input. Ac wrth gwrs, yn mwyn gwahanu hwn gyda llinell newydd o cod hefyd. Cyn i ni symud ymlaen, yn yr un yma, fi wedi dweud ewch i ffwythiant main menu, ond does dim ffwythiant main menu gyda ni ar hyn o bryd. Felly am y tro, ni'n cynhyrchu un def main menu ac argraffu neges i'r sgrin. Am y tro, main menu. Yr if nesa yn mynd i fod elif, nid if. Gan bod hwn yn un if, a ni gallu symud ymlaen ar ôl bod hwn wedi profi'n anwyd, ni'n symud i if nesa. Felly, os mae hyd y mewnbwn yn mwy na 1, invalid input, elif, sy'n golygu os mae'r hyd yn hafal i 1, yna symud ymlaen i wneud yr un nesa. Felly, elif, int user type yn llai na 1, sy'n golygu ni'n trosglwyddo y mewnbwn i fod yn integer, a wedyn ni'n weld os mae rhif y mewnbwn yn llai na 1, sy'n golygu 0, -1, -2, -3, -4 ac yn y blaen. Ni'n argraffu neges i'r sgrin sydd yn dweud invalid input eto. Gwall fyna. A ni'n mynd i defnyddio'r cod yma sy'n dweud unrhyw beth sy'n fwy na 2 y tro yma. Achos dim ond 1 neu 2 yw'r atebion cywir, ond i bai -1 wrth gwrs, ond ni wedi sôn am -1 fan hyn. Nawr, unwaith ni wedi rhoi'r ellipse mewn, ni angen gwneud un bach ychwanegol a fi am ychwanegu hwn i'w ben fan hyn. Elif user type dot is digit. So ni'n wirio nawr os mae'r mewnbwn yn rhif neu yn llythyren.
not equals to. Felly, yr exclamation mark fan hyn yn golygu not equals to. True. Argraff I neges i'r sgrin sydd yn dweud please enter a number. A wedyn ar y gwaelod fan hyn ni'n mynd I ychwanegu else break. Sy'n golygu os ar unrhyw achlysur o fan hyn I fyna, mae un o'r y rheol yma wedi torri, ni'n torri allan o'r loop yma, a ni'n mynd nôl i'r dechrau, a ni'n mynd trwy eto, nes bod y defnyddiwr wedi mewnbynnu 1, 2, neu -1 mwyn dod allan o'r rhaglen. Dyna diwedd fideo 3. Newn ni dilysu ar gyfer enw defnyddiwr cyfrinair 1 a cyfrinair 2 yn y fideo nesaf.